Peb lub neej nyob Meskas no na, tos peb khwv tag npaum li no los yeej tsis txaus peb noj li nawb. Tag nrho cov no puav leej yog tuaj khwv nyiaj thiab xwb nawb. Ib co mus rau pem no lawm. Peb yog cov tuaj khwv nyiaj tag npaum li no nawb. Khwv tag npaum li no nawb. Ib co mus li no nawb. Cov no los li no, tej tug yawm txiv laus laus li no lawm los tseem tuaj khwv khwv thiab os. Cov tub hluas no los lawv tuaj khwv tib yam nkaus nawb. Peb mas khwv npaum li no los tsis txaus noj li, los tsis pom qab yuav ua li cas lawm ces kawg yuav tau tuaj li no thiab nawb. Pab no los puav leej yog tib co tuaj khwv nyiaj tib yam nawb. Mas sab kawg nkaus li nawb. Lub neej nyob Meskas no ces khwv nyuag khwv li no thiaj tau noj thiab, tsis ua tej no thiab ces twb tsis tau noj li os. Nyob los tsis tau noj, mus los tsis tau noj, ces kawg yuav tau ua ib yam li no na. Peb ua ib hnub no ces peb tsuas yog tau li ib leeg 100. Yog yus ob niam txiv ua no ces ib vas thiv twg peb tau 1000, ib vas thiv twg peb tau 1000 na. Yog koj ib leeg ua xwb ces ua tas noj tas xwb os. Peb khwv npaum li no nawb. Peb lub neej nyob Amelikas no nawb. Tam sim no peb tab tom los zom zaws li no los mus so nawb. Peb yuav los mus so, peb yuav los mus noj su. Ub, khwv kawg li, khwv kawg li. Tab tom los zom zaws li no los mus so noj su na. Cov pem no los tib yam nkaus. Tam sim no peb yuav los mus so noj su na. Ob tug no ces lawv twb los ua ntej, lawv los txog qhov no lawm. Ob tug no. Li na mas hev haib hev nas hev tas na. Los coob npaum li no los no na. Los zom zaws los.